Mes pieds me réclament des comptes, je me demande à quoi ça rime. Alors que pour ma grande honte, mes vers sont en pleine déprime. Pour tous mes poèmes décomposés, la mesure est souvent bancale, sans aucun billet à composter loin de cet exercice buccal. Quand mes doigts viennent à mon secours, c'est pour m'assurer d'un décompte que j'épelle en un ultime recours pour m'exonérer de la honte. Loin de maîtriser la métrique, ni même la versification, j'use, c'est ma foi fort pratique, de bien des approximations. Point de la bataille des genres, sans déverser dans le sexisme, mes rimes seront unigenres par volonté de dimorphisme. Si la critique m'apostrophe, la pauvreté de l'assonance tout au long de mes pauvres strophes prouvera mon incompétence. La licence poétique, la remarque est hors de propos. La métaphore, ce n'est pas pratique, manque bien trop souvent d'à propos. Je m'y prends donc comme un pied, comme un misérable échanson. Les quatrains sont estropiés par des sonnets à l'abandon. Au pied des vers sans contrefaçon, faisant la joie des sottisiers, mes fariboles de mirliton resteront en travers du gosier. Adieu le versificateur, sans rime ni la moindre oraison. Lui, le misérable vers siffleur, délaisse le verre pour les canons.